Balıkesir'in Savaştepe ilçesi, İzmir-İstanbul otoyolunun Karacalar mevkiinde korkutan bir olay yaşandı. Seyir halindeki bir tır, henüz bilinmeyen bir nedenle devrildi. Devrilmenin etkisiyle tırda aniden yangın çıktı ve alevler hızla yol kenarındaki ormanlık alana sıçradı. Yangın ihbarının ardından Balıkesir Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri kısa sürede olay yerine ulaştı. Ekiplerin etkin ve hızlı müdahalesi sayesinde, ormana sıçrayan alevler büyümeden kontrol altına alındı ve soğutma çalışmaları başlatıldı.